Sini Samnagar SB School Sanaparago 17-27 number buto bobo garana hamjagoi naji yakung khorapano oro na phayo bot nani yakung khorapano bobo na phayo bobo garana hamjagmani bagai engko bo ekdom yakung choli meya haipano bobo garana hamjagmani bagai bo naji rona phlai ke boro nani ko bobo garana hamjagma bagai boro kosto ko pano bodo na phai boro sini buri rongni blog ni secretary tongo district ni tongo central member tongo aje bo yakni yakon sole mi hapeno bo garana hamjagma bagai boro no borok bodo na phaliyo hamjagma bagai borok bodo na phaliyo और क्लाइन फिर संगन और नाजी नाजी हम लोग कोने इमरजेंसी उठंगले या खाना या खाकर